Kepada kekasih Allah, manusia yang sangat dicintai Allah, karena Dialah Allah menjadikan alam ini, yaitunya Nabi besar kita Sayyidina wa Maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan ibu bapak sekalian, kito umat Nabi, nanti di hari kiamat ditunggu kito dek Nabi dengan syafaat. Amin. Allahumma amin. Baa mangko kito butuh bana syafaat Nabi? Karano di hari kiamat tu nanti kito ndak ado badunsanak doh. Walaupun setia antara suami dengan istri di atas di dunia ini, tapi yang namonyo kiamat kito manyalasaikan untuang surang-surang. Ibaraikkan kito lahia sorang-sorang, masuak ka dalam kubua sorang-sorang, ditanya oleh Mungkar Nangkir sorang-sorang, kok tajawok, jawoklah sorang. Kok ka indak, kanai cambuak, kanai azab, rasoan sorang. Sampai di hari kiamat. Di situ kito butuh syafaat. Rahmat dari Allah, syafaat daripado Nabi, barakaik daripado guru. Jan ditunggu barakaik daripado mamak bagai, ndak ado doh. Barakaik daripado dunsanak, andai tolan sanak famili, ndak ado. Yang ado barakaik daripado guru. Itu pantiangnyo kito baguru. Man la syaikhalah, fasyaitanu syaikhuhu. Orang nan indak ado mampunyo guru, mako setanlah gurunyo. Jadi awak pantiang bana baguru ko. Kemudian, dengan ado baguru awak, mangko tahu awak ma nan tasuruah, ma nan tatagah. Mangarati awak di bidang syariat, jaleh dek awak di bidang tarikat, sahinggo taruih kapado hakikat dan makrifat. Itu barakaik baguru. Santano guru ndak ado, sia nan ka manunjuakan jalan? Tu mangko sampai ahli sufi, kun ma'allah fa illam takun ma'allah, fakun ma'a ma kana ma'allah, fa innahu yusiluka ilallah. Kun ma'allah, fa illam takun ma'allah, fakun ma'a ma kana ma'allah, fa innahu yusiluka ilallah. Adolah angkau sampai kapado Allah. Jika engkau ndak sampai kapado Allah, sampailah engkau kepada orang yang sampai ka Allah, orang itulah yang menyampaikan engkau kepada Allah. Itu daliah baguru. Awak harus dituntuik sampai kapado Allah. Sabab hadis Nabi, "Awalud dini ma'rifatullah." Awal agamo mangana Allah. Awal agamo baru ma'rifatullah. Awal baagamo tu mangana Allah. Kalau ndak tantu dek Allah doh, jangankan sedang beragama, awal agamo pun alun lai. Sahinggo Nabi wakatunyo lahia, lah diajakan kapado kito, baliau lahir ndak ado marengek, ndak ado manangih, malahan mambaco, "Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar kabira, walhamdulillahi katsira, wa subhanallahi bukratan wa asila. Ya ummati, ya ummati, ya ummati." Mulai lahia tu. Alun pandai maimbau ayah, talabiah dahulu maimbau Allah. Alun pandai maimbau induak, dek Allah baru tahu pandainyo. Jadi isinyo di siko, mulai Nabi nyo lah bertauhid, mulai lahia. Jadi awak iko nan dipacik arek ganggam taguah dek awak. Berzikir awak manyabuik namo Allah, dikana Allah tu ka ma pai. Sahinggo sabagaimano lah kito kaji juo, wa kana Sayyiduna Al-Imamu Al-Aidarus qala, ada Sayyiduna Imam Aidarus, inyo bakato, ulama sufi. Katonyo, "Inna miftahal qalbi zikru la ilaha illallah." Sasungguahnyo anak kunci hati zikir la ilaha illallah. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Wa qalbu batinul insan wa huwa mahallul ma'rifah. Hati itu batin manusia, yaitunya tempat bermakrifat kepada Allah. Wa batinul qalbi ar-ruh. Batin hati itu adalah ruh. Wa miftahur ruhi ismul jalalah zikru Allah, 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 Allah. Sedangkan batin roh itu, anak kunci roh itu adalah ismul jalalah, zikir Allah, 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 Allah. Warruhu ma'alul mahabbah. Roh itu tempat bermahabbah. Wa batinur ruhi sir. Sedangkan batin roh itu adalah rahasio. Wa miftahu siri ad-dhamir hu, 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 hu. Anak kunci rahasio itu adalah zikir hu, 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 hu. Wasirru mahalul musyahadah. Sedangkan rahasio itu tampek musyahadah. Jadi, di siko pangkanyo zikir. Taraso dek awak batin manusia ko adalah hati, zikirnyo la ilaha illallah. Karano di hati tu tampek makrifat. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Kemudian batin hati tu roh. Supayo dapek dek awak marasokan mahabbah, zikirnyo Allah, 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 Allah. Batin roh itu adalah rahasio. Supayo dapek dek awak tampek musyahadah, zikirnyo hu, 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 hu. Jadi, kok ka bazikir awak, la ilaha illallah, la ilaha illallah, tambah Allah, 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 tambah hu, hu, hu. La ilaha illallah zikir makrifat, Allah, Allah zikir mahabbah, hu, hu zikir musyahadah. Iko perkataan Syekh Al-Imam Al-Aidarus. Kecek Syekh tu, ambo selalu mangarjokan itu. Jadi, supayo taraso dakek wak jo Allah, tantu acok wak manyabuik namo e. "Man ahabba syai'an aktsara min zikrihi." Barang siapa cinta kepada sesuatu, sering ia menyebutnya. Awak, anak awak di rantau kok takana dek awak, ndak acok wak sabuik. Duduak di lapau disabuik jo, duduak di umah disabuik jo, ka lalok disabuik jo, karena kita mencintai anak. Jadi, kalau cinta awak kapado Allah, iyo acok lo disabuik. Acok disabuik. Sadang duduak kito dengan Allah. Kama pai awak mangana Allah. Di sikolah kito membuktikan bahwasonyo kito memang mencintai Allah. Iko nan kito doakan kepada Allah. Berikanlah rasa cintaku kepada Engkau, ya Allah. Tolong sirami hati ko rasa mencintai Allah dan mencintai Rasulullah. Kalau cinto kito kepada Rasulullah, berarti cinta kita kepada Allah. Insya Allah, mudah-mudahan banyak-banyak salawat. Hasbi Rabbi Jallallah ma fi qalbi ghairullah Nur Muhammad sallallahu la ilaha illallah. Hasbi Rabbi Jallallah ma fi qalbi ghairullah Nur Muhammad sallallahu, la ilaha illallah, hasbi rabbi jallallah, ma fi qalbi ghairullah, Nur Muhammad sallallahu, la ilaha illallah. Iko hasbi rabbi. Mencukupkan aku, mengawal aku, menjaga aku, memperhitungkan aku adalah Tuhanku Jallallah. Ma fi qalbi ghairullah. Tidak ada di dalam hatiku selain Allah. Jadi awak di hati awak ko iyo bana Allah. Nur Muhammad sallallahu. Namo nur itu adalah Muhammad. Allah berselawat atas Muhammad. La ilaha illallah. Ko nan zikir jahri. La ilaha illallah mahallul ma'rifah. Zikir qalbi batin insan. La ilaha illallah. Jadi, awak mintak kapado Allah, di hati awak ko iyo ne Allah. Kemudian dimintak kapado Allah cinta kepada Rasulullah. Karano tanpa Rasul, ndak ado yang lain ko doh. Kato nak Allah kapado Nabi, "Laulaka, laulaka ya Muhammad, ma khalaqatul alam." Jikalau tidak karena engkau, kalau tidak karena engkau ya Muhammad, tidak aku jadikan alam ini. Ndak jadi alam dibuek dek Allah doh, kalau indak karano Muhammad. Kelebihan Muhammad, mutumah. Sebelum tubuah baliau dijadikan, nurnyo alah sudah 2000 tahun sebelum Adam jadi. Kuntu nuran baina yadayillahi ta'ala qabla an yakhluqa Adam bi alfai am. Ada aku nur di hadapan Allah sebelum Adam jadi 2000 tahun. 2000 tahun sebelum Adam jadi. Di ma latak nur tu? Di sudut aras Allah. Itu nan ditonton dek malaikat Jibril satiok wakatu. Onde, rancak e lai. Onde, nur sialah nan sarancak ko. Kironyo setelah Adam jadi, dilatakkan nur itu dakek limbago Adam. Mancaliaknyo baliak, ndak nampak dek Jibril. Manyo nur nan rancak ko? Ndak basobok-sobok dek inyo lai, mungkin lah ribuan tahun ndak basobok. Bilo lai basoboknyo, alah masuak nur ko lah manjadi tubuah. Di ma tu? Di Jabal Nur di Gua Hira. Itu mangko Jibril, nyo iyo bananyo pangku Nabi ko sajadi-jadinyo. Sainggo dek kuaik pangku Jibril, banapas jo payah Nabi Muhammad. Payah banapas. Sainggo ndak dapek banapas lai. Apo Jibril ko berang ndak melepas rindu kepada Nabi Muhammad? Sabab nur nan dicaliak nan rancak dulu, indak basuo-basuo lai di mawek e. Jadi indak tangguang rindu dalam ati, rindu, rindu, rindu. Kini nur ko lah manjadi tubuah, inyo bana basobok jo Nabi di Jabal Nur. Iyo nyo kapiak nah. Lah, indaknyo lapeh-lapeh sungguah Nabi ko payah mangok. Karano rindunyo malaikat Jibril ka Nabi Muhammad. Cubo bayangkan, Jibril malaikat dijamin masuak sarugo, maantarkan wahyu, lai takah tu rindunyo ka Nabi. Baa lagi kito umaik Nabi, ka iyo nak? Umat Nabi. Ah. Ko lah dapek jo kito ko mangaji ko, ibu bapak. Ko lah sangaik bauntuang kito ko. Lah dibuweknyo dek Allah awak namuah mangaji, iko lah sangaik baruntuang awak ko. Ndak ado lai nan ka sabaruntuang awak ko. Baa tun, sabab iko ganti konyo untuak berjuang di jalan Allah. Setelah berperang Rasulullah, mati menang, hidup menang. Mati menang, mati syahid. Hidup menang, dapat rampasan. Setelah berperang, apo ganti lai mati syahid ko? Dijawab oleh Nabi, mencari ilmu. Tu ganti e. Ko awak manuntut ilmu namo e ko. Ah, manuntut ilmu ko baa? Caliak dalam kitab Abi Jamrah, "Man salaka tariqan yatlubu bihi ilman, sahhalallahu tariqan ilal jannah." Siapo yang mancari jalan untuk manuntut ilmu, Allah mudahkan jalan ka sarugo. Awak payah ka sarugo ko nek murah? Iyo murah. Akolah nikmat sagadang-gadangnyo dek awak ko. Ndak ado nan di ateh ko lai. Dengan adonyo kito mangajilah, mangko ado raso sayang dan rindu kito kapado Nabi. Sabab jarak kito jo Nabi lah jauah. Kan iyo? Dan Nabi tu pun rindu lo ka kito. Iduik Nabi daulu alun lahia kito lai. Lah mangecek Nabi ka dakek para sahabat, "Tuba liman yarani wa amila bi, wa tuba summa tuba summa tuba liman lam yarani wa amila bi." Amat beruntunglah orang yang melihatku, kemudian dia beriman kepadaku. Tapi lebih beruntung lagi, lebih beruntung lagi, kemudian beruntung lagi orang yang tidak pernah melihat wajahku, tapi dia beriman kepadaku. Sahabaik nan basobok jo Nabi, sakali baruntuang disabuik Nabinyo. Awak ndak basobok jo Nabi doh, dek lai mangaji, yakin ka Nabi, yakin baguru, tigo kali baruntuang awak disabuik dek Nabi. "Tuba liman yarani wa amila bi." Beruntung orang yang melihatku, kemudian dia beriman kepadaku. Itu para sahabat. Basobok jo Nabi. Tapi nan umat baa? "Tuba, summa tuba, summa tuba liman lam yarani wa amila bi." Kemudian beruntung, beruntung, beruntung orang yang melihat, yang tidak melihatku, tapi dia beriman kepadaku. Labiah baruntuang lai. Awak lai panah basobok jo Nabi ko? Lai panah caramah ka Buk Aluang ko Nabi Muhammad? Kan ndak ado doh. Lai panah mancaliak wajah Nabi? Lai baiman awak ka Nabi? Baruntuang awak. Malah samaso Nabi, awak ko diimbau. "Ya ikhwani, wahai saudaraku." Nyo manangih. Dek manangih mandakek sahabaik. Tambah mandakek sahabaik ko, tambah manangih Nabi tu. "Ya ikhwani." Eh, saudaraku. Kecek sahabaik, "Eh Nabi, mako mah kami lah mandakek ah. Batua manangih jo lai. Kami lah dakek mah." Oh, nan ambo rinduan kini, mambuek aia mato ambo kalua, itu saudaraku. Jadi kami ko sia ko, ya Rasulullah? Oh, kalian ko sahabat ambo. Yang ambo rindukan saudara ambo. Jadi saudaramu itu siapa, ya Rasulullah? "Man lam yarani wa amina bi." Orang yang tidak pernah melihatku, tapi dia beriman kepada aku. Jadi awak ko dianggap dek Nabi saudaranya. Sahinggo nak sanang ati sahabaik, "Ma nan dulu saudara engkau tu masuak sarugo daripado kami, ya Rasulullah?" Oh, dulu lah urang tu lai. Baa mangko inyo dulu? Kami malihat wajahmu, ya Rasulullah. Kami hadir denganmu, ya Rasul. Kami salat denganmu, ya Rasul. Kami berjuang denganmu, ya Rasul. Kami malihatmu, ya Rasul. Baa mangko dulu urang tu masuak sarugo daripado kami? Justru karena itulah kalian wajar beriman kepadaku. Karena kalian melihat wajahku, mendengar suaraku, melihat mukjizat Allah yang diberikan kepadaku, wajar kalian beriman. Sedangkan mereka tidak pernah melihatku, tidak pernah mendengar suaraku, malahan tipu daya besar kepada mereka, dan mereka itu sudah jauh jaraknya dariku, namun mereka tetap beriman kepadaku. Justru karena itulah duluan mereka masuk surga ketimbang daripada kalian. Jadi, kalau diliek, wajar Nabi Musa mamintak ka Nabi. Sawaktu Nabi tibo di langik nan kaanam, a kecek Nabi Musa, "Eh Muhammad, kok buliahlah dek Tuhan ambo manjadi umaik angkau? Bialah ambo dipecat manjadi nabi. Ndak usah jolah ambo nabi, kok lai buliah manjadi umaik angkau." Lah bahagialah kito ko, ibu bapak. Lah dapek awak mangaji, ya. Diulang-ulang kaji ko, lah sangaik bahagia kito, ibu bapak. Sangat bahagia sakali. Apolagi lah tibo lo nanti Maulid Nabi di siko nanti. Betul-betul kito rayakan Maulid ko. Apo yang mungkin bisa kito sumbangkan, pemikiran, uang, sagala macam, tolong persembahan wakatu Maulid Nabi ko. Baa tun, sebab malam Maulid Nabi tu malam nan sangaik gadang, malam yang sangat besar. Lah, di dalam kitab Awasi Sarwani ala Tuhfatil Muhtaj, Syarah Abi Al-Imam Ibnu Hajar Al-Haitami, Hasyiah Al-Imam Ibnu Hajar Al-Haitami, Syarah Minhajut Talibin Al-Imam An-Nawawi, di dalam kitab itu diterangkan, "Inna afdalal lailati lailatul maulidi syarif, tsumma lailatul qadar, tsumma lailatul jum'ah, tsumma lailatul isra." Sesungguhnyo malam yang sangat afdal, yaitunyo malam Maulid Nabi. Tu malam yang paling afdal. Baru malam Lailatul Qadar, baru malam Jumat, baru malam Isra. Kok dietong Lailatul Qadar tu, kan hebat nek itu. Lailatul Qadari khairum min alfi syahr. Malam Lailatul Qadar lebih baik dari 1000 bulan. Malam Lailatul Qadar turunnyo para malaikat. Malam Lailatul Qadar turunnyo Al-Quran. Baa mangko lebih afdal lo lai malam Maulid Nabi daripado malam Lailatul Qadar? Dijawab oleh Al-Imam Syekh Nurussalam dalam kitabnya Al-Mawahib Al-Laduniyah. A jawabannyo, ado tigo alasannyo mangko mulia malam Maulid Nabi daripado malam Lailatul Qadar. Ko alun tantu dapek malam Lailatul Qadar dek awak ko lai, malam Maulid Nabi ko, insya Allah ambo dapek ko. Kan iyo? Tigo alasannyo. Yang partamo, malam Lailatul Qadar turunnyo malaikat. Tapi malam Maulid Nabi, lahirnyo Nabi Muhammad. Ma nan gadang ati? Kalau lahia Nabi Muhammad ko, tu nan dibaco tadi. Kalau ndak karena engkau, ya Muhammad, tidak aku jadikan alam ini. Itu bana nan lahia malam tu. Kalau Lailatul Qadar, malaikat nan turunnyo. Nan kaduo, malam Lailatul Qadar itu anugerah Allah untuak Nabi Muhammad. Sedangkan malam Maulid Nabi, Nabi Muhammad tu bana nan lahia. Barati, jadi kalau ndak ado Maulid Nabi, tidak akan ada malam Lailatul Qadar. Sabab yang dianugerah tu ndak ado. Nan katigo, malam Lailatul Qadar, rahmat Allah untuk umat Nabi Muhammad. Sedangkan malam Maulid Nabi, itu rahmat bagi sekalian alam, Nabi permata alam bana nan lahia. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Tidak kami utus engkau, ya Muhammad, kecuali rahmat sekalian alam. Wajar malam kelahiran tu Abuya Asy-Syaikh Al-Imam As-Sayyid Al-Habib Muhammad ibnu Alawi Al-Hasani Al-Maliki radhiyallahu anh pernah mengukir syair daripada Al-Imam Syekh Muhammad Amin Ghutubi. Bunyi syairnyo, "Ya lailatal isnain, mata sabahat." Eh, malam Senin, apa yang menyapa? Baa mangko angkau mulia Senin? Senin, oh malam Senin, baa mangko mulia nah? Baa mulia malam Senin? Kemuliaannyo baa? Lah jaleh urang kapia masuak narako, bisa ringan azab hari Senin tu. Tu mangko mulianyo. Kan iyo ndak? Perkataan Al-Hafiz Samsuddin Muhammad bin Nasiruddin Ad-Dimasyqi. Ah, kecek baliau, "Iza kana haza kafiran ja'a zammuhu, bitabat yadahu fil jahimi mukhallada, utiya annahu yaumal isnaini daima, yukhaffafu anhu li sururi bi Ahmada." Jaleh-jaleh urang kapia ko dicaci maki dek Allah. Bitabat yadahu fil jahimi mukhallada. Celaka dua tangan Abu Lahab, dia kekal di dalam neraka jahim. Utiya annahu yaumal isnaini daima. Tapi diberikan kepadanya khusus hari Senin secara berkekalan, yukhaffafu anhu li sururi bi Ahmada. Diringankan azabnya karena dia gembira menyambut kelahiran Nabi. Baa ringan azabnyo, satiok ari Senin kalua aia di celah jarinyo ko. Nyo minum aia ko tadi, ndak taraso angek narako lai. Abih ari Senin masuak Salasa, kariang aia ko baliak, tapakiaknyo ka angekan baliak. Tibo ari Senin, kalua aia di celah jari, lah minum lo nyo baliak. Dek ka baa? Karano nyo ari Senin kalahiran Nabi, inyo tu bahagia. Nyo suruah budaknyo Suwaibatul Aslamiyah untuk manyusukan Nabi Muhammad. Cubo bayangkan. Urang kapia tu, ah. Baa kalau ndak kapia? Fama zannu bil abdil lazi tula umrihi bi Ahmada masrura wa mata muwahhida. Apalagi seorang hamba yang berkeyakinan sepanjang umurnya gembira menyambut kelahiran Nabi, matinya dalam keadaan bertauhid, tentu langsuang jo masuak sarugo tu je. Iyo sayang awak, iyo gembira awak manyambuik kelahiran Nabi. Insya Allah, cubo kito buktian tanggal 21, tanggal 22, baa bantuak gembiranyo. Ah, kan takah tu kaji ko nyo kan, iyo nak? Ah, tu. Jadi, dek awak di dalam ilmu tarikah, di sikolah kito mancari jalan kapado Allah. Wujud muhad itu yaitu zat Tuhan aku. Zat Tuhan itu kadim samato-mato. Si wujud am itu yaitu sipaik Tuhan aku. Sipaik Tuhan aku itu kadim samato-mato. Karano katonyo Allah dalam Quran, "Huwal awwalu wal akhiru, wal zahiru wal batinu, wa bikulli syai'in alim." Awal Allah, akhir Allah, zahir Allah, batin Allah. Ah, itu. Kemudian, kalau kito maliek di dalam ilmu tarikat jalan kapado Allah, ko paralu kito rasuan ka diri awak, batanang-tanang, sajuak-sajuak. A nan ka ditanangan. Kito imbau Allah Ta'ala di dalam zikir kito. Contoh, Ya Mubdi'u Ya Khaliq, Ya Mubdi'u Ya Khaliq, Ya Mubdi'u Ya Khaliq, Ya Mubdi'u Ya Khaliq, Ya Hafizu Ya Nasir, Ya Wakilu Ya Allah, Ya Hafizu Ya Nasir, Ya Wakilu Ya Allah, Ya Hafizu Ya Nasir, Ya Wakilu Ya Allah. Kalau di Nok Manuang, apolagi di tangah malam, jago jam 3 diambiak aia uduak di Manuang, lapiak sumbayang, kusuak batanang-tanang awak. Di sinan mangko dapek meneteskan air mata. Wa rajulun zakarallah azza wa jalla khalian fafatat ainah. Salah satu mandapek naungan Allah, ado tujuah, sab'atu yuzilluhumullahu fi zilli yauma la zilla illa zilluh. Salah satunyo orang yang berzikir waktu sunyi, menetes kedua air matanya karena khusyuk kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Zikir ko tu basamo ndak tarasonyo. Kalau surang-surang, ondeh. Ndak dapek manyabuik. Ah, itu. Iyo bana. Sadangkan zikir tu nyo, Allah, Allah tu. La ilaha illallah, la ma'buda illallah, la ilaha illallah, la maujuda illallah, la ilaha illallah, la maqsuda illallah, la ilaha illallah, la mas'uda illallah. Allahu, Allahu, Allahu. Rasuan. Allahu. Zikir Allah. Semakin kito marasoan khusyuk dengan Allah, semakin tahdima diri kito rasonyo. Namuah kito ndak ado bakai diri lai raso e. Samato-mato Allah aja nyo. Kok pulang wakatu itu raso e pulanglah. Takah tu lah sanangnyo jo Allah Ta'ala. Tapi kok basamo-samo ko ndak taraso. Salawat pun tagak itu. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Ya Nabi, salam alaika. Ya Habib, salam alaika. Ya Abi, salam alaika. Salawatullah alaika. Ya Nabi, salam alaika. Ya Rasul, salam alaika. Ya Habib, salam alaika. Salawatullah alaika. Adi manuang-manuang mah tanang-tanang tu. Aia mato ka indak nak kalua. Apolai urang baru kamatian bini. Ah, sadang duduak itu, ah. Adi baco dah, Pak, tu. Ah, barati. Barati tu. Asyraqal badru alaina, fakhtafat minhu buduru, mitsla husnika ma ra'aina qattu ya wajha sururi. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Abau kamatian rumah awak, abah kati. Indak jo aia iduang ka namo kalua deh. Indak aia mato, jo aia iduang gai namo kalua ko. Iyo, nan mudo-mudo, nan bujang-bujang ko, alun barumah tu, alun taraso nah deh. Ah, cubolah nak awak ko. Kalau nak bantuak baruak ka ilang piaweh, manuang awak ko. Adi baco aja urang tu. Lah, adi resen ka dalam diri, baa nan salawaik tu, iyo bana jauah pangana. Ah, itu. Lah, jadi Nabi lahia tu nyo baco kalimah Allah, Allah, Allah. Ah, itu. Sahinggo kalau lah jo zikir tu awak, insya Allah, pangana tanang, jiwa lapang. Kurang ge pitih awak talok jo galak. Sabab andalan kito lah ado nan paliang gadang, Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itulah, Mak. Bila jaleh pitih kurang, awak jauah lo dari Allah. Ayo payah. Kalau kurima Allah awak tun. Bakecek urang basalawaik, eh. Salawaik dulang. Anak lah urang yo Bukittinggi, andaklah pai ka muko-muko, andaklah pai ka muko-muko. Kalau dikaji pakaro diri, kalimah Allah samato-mato. Kalimah Allah samato-mato. Iyo takah tu, Sapit? Iyo takah tu, iyo. Ah, tu ditanyo ku urang salawaik. Iyo kan, iyo takah tu bunyi, eh? Ah, kan tu nah. Ah, tu ka tukang salawaik ditanyo aja. Anyo basalawaik lo emang. Ditutuik basalawaik di batang saman. Di rumah. Wah, lalok kecek ko apo-apo baru daun. Kiro we baduo. Ah, siapo komandan e si Fadli? Ah, si Fadli ko lah batuka namo e Fadal. Sabab Syekh Fadal ko banyak murid e, pi ndak inyo ko doh ko. Ah. Lah. Jadi, dek awak kalau lah jo kalimah Allah ko. Jadi itu. Mambarasiahkan makrifat la ilaha illallah, marasokan tampek rindu kapado Allah, zikirnyo Allah, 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 Allah. Tapi dengan musyahadah, zikirnyo hu, hu, hu. Tu kecek Syekh Sayyiduna Al-Imam Al-Aidarus Al radhiyallahu anhu. Ah, itu. Jadi, tingga di awak lai mamakaian. Lah, bantuaknyo itulah.